Ҫурла уйӑхӗн 6-мӗшӗнче Ҫурҫӗр Кавказра йӗрке тунӑ чухне пуҫ хунисене асӑнмалли кун. Чӑваш Енрен ҫак хирӗҫтӑрӑва 7000 ытла ҫын хутшӑннӑ. 124 салтакпа офицер чӗрӗлле таврӑнайман. Асӑну кунӗнче паттӑрсен ашшӗ-амӑшӗ, тус-юлташӗ, ҫывӑх ҫыннисем Шупашкарти Ҫӗнтерӳ паркӗнче пуҫтарӑнаҫҫӗ. Кӑҫал та вӗсем кунта Кавказра пуҫ хунисене халалласа ҫӗкленӗ палӑк умне чӗрӗ чечексем хучӗҫ. Паттӑрсене тавӑраймӑн, вӗсем вара пирӗн асра, чун-чӗрере яланах упранӗҫ.